الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман дилла нах, Даьлах тешаш бола нах, къаьстта шуга йоах аз, йоах Дала. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала нахага деш дола хитӀаб, нахага деш дола къамаьл шин тайпара даьд. يا أيها الناس, ва нах, ва нах аьнначул тӀехьагӀа бусалба вар, кераста вар, мунафикъ вар цхьатарра юкъ да из. Амма бакъда يا أيها الذين آمنوا аьлча, къаьстта Даьлах тийша болаш бола нах, لا إله إلا الله аьнна нах, пайхамарах тийша нах, Дала Ӏодоссадаьча Къуръанах тийша болаш бола нах, ялсмаленах тийша болаш, жожагӀатенах, ахартенах тийша нах, къаьстта шуга йоах аз тӀаккха. 95 аят доагӀа Къуръан чу, къаьстта иман диллача нахага АллахӀа лаьтта хитӀаб деш, лаьтта цар де дезаш дола хӀама белгалдаьд. Даьлах кхера, Даьлах кхера. ЦӀена къамаьли, бакъ къамаьли мара цӀаккха да ма ала. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Даим Даьлах кхера, кхера, цӀена къамаьл мара да ма ала. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب, йоах Дала. Даьлах кхийра саг вий, йоах Дала, хало йоаккха мара цунна ца яхаргӀа, АллахӀа цигара хьааравала моттиг лохаргья цунна, АллахӀа цу меттача оагӀорахьа рузкъа лургба цунна. Массадолча хӀамага нийсвеннав хьо. Рузкъа хало еннай хьона, декхарийла вахав хьо, хьабе болх паргӀатабац хьона, ма гӀолахь цӀаккха хьарам хӀама де йоах хьога Дала, Даьлах кхералахь. Хьо кхера ца кхере, аз мегаргдац хьона. Хьо Даьлах кхера а кхера, Ӏа сабар дой, веза-воккха хинна вола Даьла, хало яйтар хьо ва, бала байтар хьо ва, сагото дайтар хьо ва, декхар тохар хьо ва, Ӏа аьнначара гӀа дӀа а баьккха, гӀоргва-кх со, Ӏа пурам денна боарам мара. Мецал ца валлал нахагара низагӀа яьккха яа пурам ма деннадий хьона, мецал ца валлал хьакхийна дулх даа пурам деннад хьона, хьогал ца валлал къаракъ мала пурам деннад хьона. Цудухьа хьогал лергва со, мецал лергва со яхар оттадаь дац хьона Дала. Ну, цига Ӏокхаччалца ваха йиш йолаш ма вац хьо хьарам метте. Ӏа сабар дой, йоах Дала, يجعل له مخرجا, АллахӀа гаьна валалехь ниӀ хьаелларгья цунна, йоах, хьаьнал наькъа тӀа гӀолла цу чура араволларгволаш, ويرزقه من حيث لا يحتسب, валлахӀи, къематди цунна уйла ца енача оагӀорахьа АллахӀа рузкъа лургба цунна, йоах. Хьо Даьлах кхералой, Ӏа сабар дой, хьо нийса наькъа тӀара дӀа ца воале. Иштта да из, бусалба саг Даьлах кхераш хила веза, эггара хьалха иманагахьа. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. Даьлах кхерар дега чу да шоана, меттаца дац шоана. Духарца дӀахьокхаргдац Ӏа Даьлах кхерар. Ӏамалца хьокхаргда Ӏа, амма бакъда из Ӏамал натижат да хьа дега чу хьо Даьлах кхераш хилара. Амма бакъда моттийта Ӏа лелайой, из харцахьа ма дий. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا, йоах Дала, мунафикъ нах бувцача моттигашка, наха юкъе нийсбенначул тӀехьагӀа чӀоагӀа Даьлах кхераш бола нах болаш, чӀоагӀа Даьла хьехаш бола нах болаш, чӀоагӀа дика нах болаш, моттийта хӀама леладора цар кӀезига. Амма бакъда дӀа юстара баьлча Даьла хьехаш бацар, Даьлах кхераш бацар. Дала Ӏаттала аманат лорадеш бацар. Царех Дала мунафикъ нах аьннад, мунафикъ сага кхо белгало я: إذا خاصم فجر. Хьо царна цхьан хӀаманца къовсаваьнначул тӀехьагӀа харцача наькъаца бергба цо хьоца къовсам. Бакъдар гуш даьлча соцаргвац из, цӀаккха шийдар хьатӀадувцаргда цо, йоах пайхамаро. وإذا وعد أخلف. Цхьа хӀама дергда аьнна хьоца чӀоагӀо йой, барт бой, йохаергья цо чӀоагӀо. وإذا اؤتمن خان. Хьо тешаме а ваь, е хӀама дергда аьнна дӀаводе, хьо тийша болх бергба хьона. Из мунафикъ саг, йоах пайхамаро. Ӏамал мунафикъ сага я цун. Даьлах тешаргахьа мунафикъ вале-м, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Эггара лохагӀа йола жожагӀате боахкаргба аз мунафикъ нах, йоах Дала. ХӀана аьлча цар дилла иман Даьла духьа дилла дац, цар мах тӀайитталац цар. Хьа а баьхка, дӀа Мадинате баьгӀаб уж мунафикъ нах: «Я РасулаллахӀ, тхона хьо дукха веза. Тха боахами, тха дезали оаха хьона дӀалургба. Хьо тӀом бе вахача тӀехьа дӀадоагӀаргда тхо хьона». БоагӀаргбац хьона, йоах Дала. БоагӀаргбац хьона. Цар боахам лургбац хьона, цар дезал лургбац хьона, боагӀаргба, хьа баьхкачул тӀехьа тийша боагӀаргба, юхагӀоргба хьона. Царех цӀаккха тийша а тийший, царгахьа га а дале, Ӏа ма хьажалахь, кхыча хьажалахь хьона. Цудухьа цӀаккха а АллахӀа къоабалъергйола Ӏамал яц мунафикъ сага Ӏамал. ХӀабаан Мансура кхоана доагӀаш къемат дийнахьа, Даьла, аз мел леладаь ламаз мичад са, марха мичад са, аз дийна сагӀа мичад са, аз наха даь гӀо мичад, аз хьехаваь Даьла мичав? Цо аьнначул тӀехьагӀа АллахӀа аргда цунга: «ХӀа, Ӏа моттийта леладаьдар. Моттийта леладаьдар, Даьла духьа дацар Ӏа леладаьр. Даьла, ма чӀоагӀа Даьла хьоахавеш къонах ва из, ма чӀоагӀа къамаьл деш къонах ва из, ма чӀоагӀа сагӀа луш ва из, ма чӀоагӀа денал долаш ва из, ма чӀоагӀа яхь йолаш ва из», алийта воаллар хьо. Из аьнна ма даьннадий, цудухьа Даьла малагӀа дар да: «أنا أغنى الشركاء». Юха хӀама долчарна юкъера сол камаьршалла ца яьккхабац, йоах Дала. Аз деррига сайна юкъе хьадаьчоа дӀалу. 99,9% Даьла духьа даьд Ӏа, но 0,1% хьа, из хинна яле, 0,01 я-кх из, 99,9 хьакъоастача. Из кхычун духьа хьатоссаенна яле, 99,9 аз къоабалъеш яц хьона, йоах Дала. ХӀана? Духьал ший духьа яь йола Ӏамал мара. مخلصين له الدين حنفاء. Бусалба нах мишта ба аьлча, шоаш хьадеш дола Ӏибадат духьал цу АллахӀа духьа. Боахамах воккха сагота вац хьо. Хье вуй тӀехьа сагота вац хьо. Мехках хоаде тӀехьа сагота вац хьо. АллахӀ Ӏайха раьза ваьчул тӀехьа. Бусалба нах иштта хиннаб уж, АллахӀ Ӏайха раьза ваьчул тӀехьа. Даим дола бусалба нах, болабеннача хана чӀоагӀа доккха балаш ма дехьадий бусалба наха. ХӀана аьлча эггара хьалха пайхамара тӀехьа болаш бола нах, е дӀа Маккена хьалхе лелаеш бола, е тхьамадаш, аьлий, бӀаьхий нах, юрта ераш, таро йолаш бола нах тӀехьабаьнна мича хиннаб цунна, цхьацца бараш мара, эггара хьалха цунна уллув дӀаэттар Абу Бакр ва. Абу Бакр Маккера эздийча нахах, бӀаьхийча нахах, дикача нахах саг ва. Но бакъда шоллагӀа лаьржа а, дехьа-сехьа а болаш бола нах чӀоагӀа Ӏазап Ӏайшад цар. Цхьан дийнахьа пайхамар маьждиге юхе вижа уллаш, хьатӀабаьхка: «Я РасулаллахӀ, боккъал дий хьона, Даьлагара дий, хӀана дийхац Ӏа, дуӀа хӀана дац Ӏа, уж кераста нах хӀалакбе», аьннад цар. ХӀана аьлча Ӏаммар ибн Ясир чӀоагӀа Ӏазап Ӏайша саг ва из. Цун аьлу, аьшка духьа деш тӀарца бухут аьшка юхавалаьхча. Билала гӀумрул Ӏовехкаш. Из гӀум цу хана мишта хиннай Макке, дулх Ӏатталуча дулх кхарзаш яйх йола ха я из. Цу тӀа Ӏо а вале, из кхера Ӏотбехкаш накха тӀа хьалвалар, юхавалаьхча. Набата أحد أحد، أحد أحد, АллахӀ цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва. Цу тӀа дӀабаьнна бац уж. Цул тӀехьагӀа пайхамар вахача, пайхамар хьагур хиннав аьнна, эгӀазваха хьагур хиннав из. Хьалха дӀадаха умматашта юкъера нах бар, йоах пайхамаро. Царна юкъера цхьа саг хьа а вале, хьа юкъе хих Ӏооттабора цунна, хьо юха ца вале, аз вугва хьо оал, юхавалацараш юкъе гӀолла ах воаккхар из. Иштта бар хьалха дӀабаха болаш бола нах, шо ма чӀоагӀа чехкадайхад. Иштта ва из бусалба саг. Хьай дегӀа хало хуле а, кхычун хало хуле а, цу Дала яхача метташкара хьавала йиш йолаш вац. Бусалба динагахь яц личный амбицеш а, личный интересаш а яхаш дола ши хӀама дий, бусалба динагахь дац. ТӀаккха дунен вай дахаргахь, из дунен дахаре политика мара яц. Никъ мишта хуларгба, маьждиг мичахьа дергда, хьужаре мичахьа ергья, мичахьа дӀагӀоргда, мичахьа хьадоагӀаргда, мичахьа мовлат деш гӀоргда, мичахьа хьалгӀоргда, уж-м вай политике маслахьат долча боараме дӀахьадерзаргда вай. А уж хӀамаш дац шоана динагахь. ХӀаране ламаз мишта дергда, хӀаране марха мишта кхоабаргда, хӀаране Даьла мишта хьоахавергва, хӀаране даккхоачо мишта ергья, из дац шоана, из Ӏооттадаь закон да шоана Дала. Цу тӀара дӀавала йиш йолаш вац хьо. Кхыча тайпара хьона пурам денна дац, моттиг енна яц хьона кхыча тайпара из болх лелабе. Даьла Элчано фу йоах? Мишта хьийхад цо из хьа? Ӏаламнаха мел яхар Даьла Элчано фу йоах мара дац. Ши никъ мара мишта ба, Ӏаламнаха мича йоах, шоллагӀа Ӏалам саго фу йоах. МазхӀаб дай бий, да, шариӀат журталаш дай бий, шоллагӀа волча Ӏалам саго фу йоах яха дац цар, Къуръан чу фу йоах, пайхамара тӀа фу йоах, кхы хӀама дац цар. А вайга йоах цар фу йоах хьажа. ХӀана аьлча ши никъ мара АллахӀа Къуръан чу бенна бац. «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховр цӀаккха хьа а ма делахь, дӀа а ма алалахь. Хьо де Даьлах кхера, Ӏибадат де. Ма йоахий, мишта де деза хьа из хьайна ховш ца хилча? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ДӀахатта Ӏаламнахага хӀанз ховш ва. КхоалагӀа моттиг еннай хьона Дала денна. Ӏаламнаха тӀехьара дӀа а ваьнна, Ӏаламнаха тӀехьара дӀа а ваьнна, цхьаннахьа дин леладе АллахӀа хьона моттиг енна яц. Еннай сона маьхар дӀа а. Аз сай отдельно моттиг я са яхар дин дӀа а. Но аз дийшар Даьла Къуръан дин ма яц. Лаьттан букъ тӀа цхьан Даьла велес аьнна дац. Хьасанул Басри, Джунайдул Багдади, Джунайдул Багдади табиӀинаш кхебаьча нахал саг ва-кх из. Цо йоах: طريقنا هذا مشيد بالكتاب والسنة. من لم يحفظ القرآن ولم يقرأ الحديث لا يؤخذ بقوله. Ер тха никъ ма йоах, ер тӀарикъата никъ ма Къуръанацеи суннатацеи чӀоагӀбаь ба. Къуръани суннати довзаш воацаш волчун къамаьл хьаэцаш дац цу метташка. ТӀарикъат яхар фу яхилга да аьлча, йоах: Джунайдул Багдади, цун заман чу хинна волаш вола Ӏалам саг ва из, боккхагӀа бола овлияшта юкъера Даьла вели волаш. Цо йоах: кхо никъ ба йоах тха тӀарикъата. أصول مذهبنا ثلاثة. Кхо хӀама да уж йоах. العمل بالتنزيل, Къуръан чу АллахӀа, пайхамара Ӏобелгалдаьча хӀаманца Ӏамал яр, والأكل من الحلال, хьанал кхача мара цӀаккха баа ца баар, وإخلاص النية في الأعمال, духхьал Даьла духьа мара доацаш нигат цӀендаь хилар, Ӏайха хӀама деча хӀаман. Из кхо хӀама деш хьавале, тӀарикъатах воаллаш ва хьо. Ӏабдуллахь ат-Тастари яхаш вола имам ва из къамаьл. Аш кхо хӀама доаллаш валлалца хьо тӀарикъатах. Из да из тӀарикъат яхар. Нубувват яхаш долаш дола хӀама, пайхамарал яхаш дола хӀама дий, кхо вазифат я пайхамарал яхаш. Кхо болх бола цу чу. بيان الأحكام وتنفيذ الأحكام وقيادة الأرواح إلى الله оал цох. بيان الأحكام, Даьла хьукмаш наха белгалдар. Эггара хьалхара дар. Даьла хьукмаш белгалдеш йолча дакъах шариӀат оал. Из белгалдеш дола оагӀув фикъхӀ яхаш долаш дола Ӏилма да. Из хьадувцаш бараш фукъахӀааш яхаш бола Ӏаламнах ба. Царех шариӀата Ӏаламнах оал царех. Закон хьабелгалдеш бола Ӏаламнах. تنفيذ الأحكام، تطبيق الحكم яхар шарӀ дӀаоттар. Паччахь, Ӏаьдал, закон. Харцахьа ваьнначоа наказани лургйолаш моттиг оттаяр, мохк хьабар. Цох шоллагӀдар да из, кхоалагӀдар قيادة الأرواح إلى الله. Лаьца синош АллахӀа тӀадигар. Мишта хила веза из? Хьо Ӏооттаяь паччахьалкхен чу вахаш волаш, цул хьалха Ӏооттаяь долаш дола шариӀатаца цу законах чу воагӀаш волаш, из Ӏамал хьаеш тӀаккха Далла тӀавахар цӀена. Из тӀарикъат да из кхоалагӀдар. Имани, ислами, ихьсани, ихьсан яхаш бола никъ ба из да аьннад цо, тӀарикъат фу яхар да аьлча, фу аьннад пайхамара: أن تعبد ربك كأنك تراه, АллахӀ бӀаргагуш хилча Ӏайха дергдолча тайпара Ӏибадат. Цул совгӀа Ӏотеха хӀама дац цунна. Ламаз иштта цӀена, марха иштта цӀена, хьажол иштта цӀена. ГӀийбатах Ӏа цхьа дош аьлча марха тайхар. ШариӀата Ӏаламнаха йоах, юхакхаба дезаш вац хьо, юха ца кхаьбача къа хилац хьо, мархий бутт тӀера баьб хьа. Ну, тӀарикъатах мел волчо йоах, баьнна бац хьо мархий бутт тӀера. ТӀарикъатах мел, тӀарикъатах хила вале, один дош хьа багара хьалъиккха марха юхакхаба дезаш ва хьо. Из да из قيادة الأرواح إلى الله. Синош АллахӀ тӀара гӀийбатах дош хьалъиккхаде марха дайхад хьа. ХӀана дулх диад Ӏа, дулх диача марха дохий хьа, дох, Ӏа дулх диад Ӏа. ولا يغتب بعضكم بعضا, вӀаший гӀийбаташ ма де. أيحب أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Ай, хьай нанас хьаваьча веший дулх дуаш ма вар Ӏа, хьайна хьалхашка дулх дуаш ма вий хьо. Аз меттад хьона из Дала. Зина дарал шоагӀа да шоана гӀийбат дар. Кхы бетта. Зина дарал шоагӀа да шоана. Фуд гӀийбат, фуд, я РасулаллахӀ, гӀийбат фуд? ذكرك أخاك بما يكره. Хьа бусалба вешийгахьа боккъонца доаллаш дола, цунна дӀахезача халахетаргдолаш, цунгахьа доаллаш дола хӀама шоллагӀчунга дӀаалар. Ши моттиг мел йоацача моттигашка. Цхьа моттиг я хьа тешал деш йола моттиг. Хьажал, ер хӀама даьдий укх саго мо хӀама, даьд со вар цига. Къоазаз тӀавийха. Къоазаз тӀавийха, хьайгара тешал дӀадийхача мара ваха везаш вац хьо. Хьалаьцна саго са хӀама лочкъаяьй. Лочкъаяь яц, вокхо йоах. Наьха хӀама лочкъар дий хьона, харц хӀама дий, хӀамаш лочкъаш ва наьха саг яхаш гӀийбат де йиш яц хьа, йоахар дувца йиш яц. Лочкъаш бӀаргавайна вале, лоча ца яйташ соца веза хьа. «أعن أخاك ظالما أو مظلوما», хьай вешийга гӀо делахь, зулам деш волча хана гӀо делахь. Зулам хинна вагӀачоа а гӀо делахь. Я РасулаллахӀ, зулам хинна вагӀачундар-м кхетар тхо, йоах асхьабаша, оагӀув хьаллоац оаха цунна дӀаэтта. Ну, е зулам деш волча сага уллув дӀаэтта гӀо де яхаш ваьхар да хьа, хьа а лаьчий соцаве фоартан юхе. Из да шоана, зулам деш волчоа Ӏа деш доагӀа да хьона, фоартан юхера хьа а лаьчий соцаве. Хьай вешийна гӀо даь ва хьо кхоана долча къематдийнахьа тахан дунен чу. Амр-нахӀи оал цох. Шоашта во хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа хьа а лаьчий саг соцавелахь, йоах пайхамаро. Хьалаца хьай аьттув болаш веце, меттаза дӀаалалахь. Меттаза дӀаала аьттув беце, дег чу новкъа хилалахь. Кхаь тоаба да из, йоах Ӏаламнаха. Хьа а лаьца соцаве везар вий, Ӏаьдале паччахье да. Преступника наказани тела дезар царна оттадаьд, тхо аьларий вай, татбикъу шариӀа, Даьла шариӀат, закон дӀаоттар, паччахьалкхе мохк хьа а баь, бакъвар, харцвар къоаставе. А меттаза дӀаалар Ӏаламнаха да, дегаш новкъа долаш вагӀача ваьннав хьо шоллагӀа. Дегаш новкъа хилча кхы дӀа укхаза хьае йиш йола инкарлонаш тӀакхийра инкарло. Цудухьа тешал деш йола моттиг хье хьавийхар-кх хьо, хьанехк даьчо хӀама са теш вий хьа ва, хьанехк даь ва, со вар цо хӀама лочкъаш хинна, сона бӀаргадайнад, цига дувца йиш йолаш ва хьо. Цхьаькха моттиг я хьона кхалсаг маьре йохийташ а, саг йоалаеш моттигашка хьоца дагаваьлча. Хьайна мел ховш дола дика хӀама во хьона дӀаала дезаш ва хьо сох долаш дола. Кхалсагах долларе, маӀасагах долларе. Зоахалола юкъе мотт теха саг ялсмале гӀоргвац яхаш дувцаш да-кх из. Зоахалол дац цига дувцар, цхьатарра да, наха юкъе мотт ийта саг да из. Намимат оал цох, эггара гӀийбатал хьарам долаш дола хӀама намимат фуд, шин наха юкъера къамаьл дӀахьакха, хьарсана юкъе бохам оттабе. А из фуд доацар дувцаш бохам оттабе, дагаваьннача сагага дар дӀаала яхар дац, المستشار مؤتمن, йоах Элчано. Хьоца саг дагавоале, цо хьога хьаденнар аманат да хьона, цо хьога дӀадийхар аманат да хьона, цунеи хьонеи далле юкъе арадала йиш йолаш дац хьона из хӀама. Арадала дале, мунафикъ ва. 33% мунафикъ ва. Но амма бакъда кхы а муътаман хилча, хьайна мел ховр дӀаала дезаш ва хьо. КхоалагӀа йолаш дола болх Ӏотехаб Ӏаламнаха. Даьла Элчан къамаьлаш, Къуръан къамаьлаш дӀаязде дезаш моттиг эттачул тӀехьагӀа, хьанехк даьчо аьлар, хьанехк даьчо аьлар, хьанехк даьчо аьлар, аьнна, дай хьа а бувцаш, дӀаязде ма деций, цу метташка къамаьл дувцаш мел волаш вола сага болх тахкар, цун поведени тахкар, цун биографи тахкар. Цул тӀехьагӀа цунах мел йоаллаш йола гӀалат белгалъяь хьагучаяьккхар. Е хӀама доал цох, къамаьл хьаэцци, хьаэцаци зе. Укхаза Ӏохайна къамаьл хьаметташ, къамаьл хьаэцаш дац. Элчано йоах мел аьнначун къамаьл хьаэцаш дац. Устаза йоах мел яхачун къамаьл хьаэцаш дац. ГӀали тӀара гӀазкхичо аьлча дац пайда. Устаз дешах теша а тешаш вашаре, амма бакъда е устазо аьннадий, аьннадеций тахкаре, ши хӀама да. Устаз дешах хьавахача саг чакхдала бокъо яц, е ваха гӀулакх дац. ХӀана аьлча Даьла вели ва из, воккха вели ва из. Ну, хьа дешах чакхвала йиш йолаш ва со, хьа дош тахка дезаш ва со, хьога хьадийцар тахка дезаш ва, хьога хьавийцар тахка везаш ва со. Шин сага къамаьл хьаэцаш дац хаьдда, пайхамара цӀерагӀа, Ӏалам сага цӀерагӀа, Даьла вели цӀерагӀа къамаьл деш вола ши саг вий? Шин сага къамаьл хаьдда хьаэцаш дац. ЦаӀ каззаб ва, шоллагӀвар متهم بالكذب ва. Оапаш бувца саг, оапаш бувца бий хьо аьнна дегабуам беш вола саг. Фу яхилга да из? Ӏаламнаха ши дош ма дий из. Пайхамара цӀерагӀа цкъа оапаш бийца гучаваьннар, цул тӀехьагӀа цо хьа мел деш дола къамаьл оапаш бувцаш да, цо хьалха мел деш дола къамаьл оапаш аьнна дӀадоаккх. Кхычахьара хьа ца гӀо. Аналогически. Да хьа устаза цӀерагӀа хьадийцача. Цкъа хьа дош устаза цӀерагӀа шийгара оапаш хьабийца хьагучаваьннавий? Ваьннав. Из саг. ШоллагӀвар цӀаккха а пайхамара цӀерагӀа, овлияий цӀерагӀа оапаш бувцаш гучаваьнна вац. Ну, дунен белхагахьа оапаш бувцаш гучаваьнна. Цхьаннахьа шиннахьа. Цох фу оал? متهم بالكذب. Оапаш бувцаргба аьнна дегабуам беш ва. Цун къамаьл эцац тӀа. ХӀана аьлча, Ӏабдуллахь бин Мубарако йоах, Ӏабдуллахь бин Мубарак табиӀинашта юкъе ваьнна саг ва, тӀарикъат даи, мазхӀаб даи ва, пайхамара къамаьл тохкаш вола воккха вола хьафиз, мухьаддис ва, цо йоах: الإسناد من الدين, дай хьабувца безаш хилар дина дакъа да. МалагӀчун къамаьл да Ӏа хьадеш дар? Хьанехко йоах, гӀали тӀара гӀазкхичо йоах яхача кхоачам бац. لولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. Дай хьабувца безар ма хьаваха, хӀаране шийна хетар дувцаргдар, рент устазо яхадар, каждый шу тахан яхаш дий. Амма ша аьнна хьогал иштта хетар сона, аьлар санна сайга, хӀана аьлча аьнна деза оалаш дар сона. Кхы шера устаз къамаьл дувцаш ваьгӀа. Ау, нохчашкара хьалвена цхьаъ Матой Хьамзат яхаш дера, зӀамсаг ва-кх. Дала хьакъалла хӀама ховш саг ва из, гулдаь къамаьл, шийна мел хетар да цо хьадувц. Хьавоалаваь, нохчашкара паччахьо, цар Ӏаламнаха, устаз къамаьл ховш боккхийча наха Ӏохаваь, тӀаэлваь саг ва хьо, хьалваьнна саг ва хьо. Мичахьа да из къамаьл? Мичахьа хезад хьона къамаьл аьлча, Даьллахь, хеза дац сона, цхьаннахьара хьайоах цо иштта. А мишта да аз аьлча, Даьллахь, иштта хургда-кх аьнна меттадар сона, зӀамига дага мел дийхар, дика хӀама ма дий аз юсар. Аха, цо аьлча теша веций тӀаккха? Дийша Даьла Къуръан ма. Е устазо ма аьннадац, теша устазо ма аьннад тхо, Даьлеи пайхамарцеи аьнна цхьа дош аьннадац. Къуръанацеи суннатацеи дустаргда оаш са къамаьл, хӀа, валлахӀи ал-Ӏазим, Къуръана, сунната кӀал дӀачуотташ хургда шоана са къамаьл. ДӀачуотташ деций са къамаьл, дац? Ӏаламнахага дӀахоаттаргда оаш са къамаьл. Е ши бӀарг тӀабаьккха ва шоана Ӏаламнахага дӀа а ца хоатташ хьавенар, устаз йоах яхаш. Е букъ гургбац шоана цунна, са мурд вац хьо. Са мурд вац хьо. Мовсаро яхар дар са воша, эггара везагӀа вола воша цун, цун мурд. Мовсарий мурд ва, Хьажий мурд вац. Муцо яхар дар Муций мурд ва, Зайпало яхар дар Зайпалий ва, Махьмо яхар дар Махьмий ва, аз яхар дар мара вац шоана са, аьннар вай устаз веций? Ва, цо из йоах. Кераста наха моастагӀаш лаьца а лаьца, мехка дӀаугаш хьан вахьаш, Ӏа иман дилла, Ӏа ламаз хьехаш, Ӏа марха кхоабаш, Ӏа нийсде аьннар нийсде, Ӏа харцде аьннар харцде яхаш, цун тӀехьа хьадаьхка нах ма дий тхо, хӀанз хьо юкъе дӀаваьлча, цхьаькха имам ма везий тхона, цхьаъ белгалваккха тхона, ма вутт Ӏа тхона аьлча, фу аьннад цо? Къуръан. Къуръан бутт оаш. Из ва шун имам хӀанзчул тӀехьа. Вахьаш тхона хац Къуръан деша, цо фу йоах меттале. ХӀа, ахьаш боккха хьанал имам Къуръан да. Къуръан да хьайоах имам да Къуръан. Пайхамаро йоах имам да Къуръан. Пайхамара багара хьа мел даь къамаьл Къуръан доашаш да. Ӏаламнаха багара хьа мел даь къамаьл Къуръан доашаш да. Даьла овлияий багара хьа мел даь къамаьл Къуръан доашаш да. Цхьаькха къамаьл даь дац. ТӀаккха мичахьара денад хьо Къуръана духьал къамаьл, устазо йоах. Хьажол тӀера даьккхад, устазо яхар дера даьккхад. Аьннадий цо, аз дийшача Даьла Къуръанора аьннадац. Хьо сий доацаш саг ва-кх, хьайгара дагадеха устаза харц тӀакхача. Ламаз декхаш юхаде дезача хана аьннад йоах устазо, аз дийшача Даьла Къуръанора аьннадац. Хьо мунафикъ ва-кх, хьайгара дагадеха устаза харц тӀакхача ва-кх. Ӏаламнаха дина моастагӀий ба шоана. Цар дӀа а хаьтте, нийсса духьал дар делаш аьннад, аз дийшача Даьла Къуръанора аьннадац. Жугтичо аьннад хьога хьавена, кагбашниг хьаьртар, иштта ала. Устаз йоах аьле, хьаараваккхаргва Ӏа цхьаъ. Устаз кийча. Хиннад массавар заман чу. Е дин дӀадоладелча дина моастагӀий хьабоагӀаш ба. Первый дийнахьа хӀижрат даь Мадинате Даьла Элча дӀавахача хана, цу кӀал баьгӀа жугташ, цар баь барт ба, хӀа, вай тхьовра денз царна жайнаш долаш, пайхамар волаш хьадоагӀаш нах да вай, фу дергда хой шоана? Иман дулларгда вай Ӏуйранна. ДегӀал тӀехьа юхадовргда вай, а? Нах шек болба, ер бакъдолларе хьавахар уж юхабовргбаш бар, хӀана аьлча бакъда мотташ, пайхамар мотташ тӀехьа баьбар, шек боахаргба вай нах яхаш бола нах, цу хана дӀаболабаь болх ба шоана. Жугти ва шоана Ӏали ибн Аби ТӀалиб халифат волча хана, ва Ӏела, оаха Къуръано мара яхар дергдац хьона яхаш лаьттар. Къуръан хьалхьокхаш. Нах тӀехьа баьха, нах ши декъа бекъа, АллахӀ дийна зӀамсага сибате волаш, Ӏаршера Ӏохайна вагӀаш ва шоана, кулгаш, кулгаш бӀаргаш долаш, Ӏогалухаш, хьалухаш буржалг хехкаш яхар. Тахан устаз боалаш Ӏакъидат, мужассимати Ӏакъидат. Цул тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалибо уж боабаьчул тӀехьагӀа цхьан наха цӀераш теха боабаьккха, цига аьннад цо Даьла ва из. ХӀана аьлча цӀерца Ӏазап АллахӀа мара дала бокъо яц, Даьла вецаре Ӏела Ӏазап лургдац шоана яхаш, ибазет долча тоаба юкъера хьаяьккхар из. Цу хана денз хьабоагӀаш ба шоана. Аз аьнна доацаш дола къамаьлаш деш бола нах боагӀаргба шоана, ший тоаба тӀехьа устазо хьааьннад, ва нах, боагӀаргба шоана. Аз даь долаш дола къамаьл Къуръанаца, суннатаца дустаргда оаш, цунна дӀакӀал оттаде шоана, деце дац шоана. ТӀаккха са устазо хьааьннар, вай устазо хьааьннар из да, тӀаккха кхыдар дувцачун устаз ма ва тӀаккха. Цун устаз везар вайна. Са устазо йоах цо, хургва цунна устаз воацаш цхьа саг вац. ХӀана аьлча дегӀа безам ба устаз ваьв, шайтӀа устаз долаш ба. Кераста наьха мел волча сага устаз шайтӀа веций, да? ШайтӀо яхар деш ба уж. Имам из хургда царна кхоана доагӀача къематден чу. Иблисо аргда йоах пайхамаро кхоана доагӀача къематден чу. Махьшаре дӀаэтта: «Ва нах, шоана дика ховр со АллахӀа шийга даьккхар. Шоана дика ховр аз шоашта мел бийсар оапаш болга. Шоана дика ховр аз шоашта мел яь чӀоагӀо чакхъяргйоацарг. Шоана дика ховр са верза моттиг жожагӀате йолга. Хьадале хӀанз, деррига шоана аз шийга йийца ялсмале», аргда шоана иблисо. Иблис имам болаш жожагӀате тӀагӀоргба, иблис кхабана ба. Из да из АллахӀа яхар: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله». Ва иман, Даьлах кхера. Даьлах кхера. 60 шера дунен чу ваьхача сага кхы бехктокхаш хургьяц Дала, йоах пайхамаро. Чтоб исправиться, 60 лет дан дар хьона Дала. Исправиться мишта даьд Ӏа, кхы бехктокхаш яц. Хьо ма вагӀий, 60 лет яьлча кхы хӀама хоаттаргдац яхаш. Наоборот, 60 лет ваьхтачул тӀехьагӀа хьо кхийтта веций, кхы дӀахо бехктокхаш хургьяц хьона. Но 60 лет ислама чу ваьхар ва из вийцар. 60 лет ислама чу ваьхар вий, исламо яхача моттигашкара гӀадбоаккхаш вола 60 лет ваьхар вий, ва хьавахсар из-м Даьла вели. Цунна хьавахсар АллахӀа нур лу, цунна хьавахсар АллахӀа кхетам лу. Цун къамаьл мел а устазо йоах, пайхамаро йоах, цо аьле хьикмат долаш хул. «الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها أخذها». Хьикмат яхар хьаькъале долаш дола къамаьл бусалба сага яйна хӀама я хьона, хьа кораяьчар хьаэца мара ца езаш, йоах цо. Ала хьанехк даьча воккхача саго аьлар, аьлча кхоачаш болаш хул. Наха юкъе маслахьат де из воагӀе а, дагавала хьо воде а, дунен балха Ӏохоатте а, дина балха Ӏохоатте а. Аз дийшача Къуръанара гӀалгӀай мехка цу тайпара боккхий нах дукха ма хиннаб вай. Царех цхьан воккхача сагагара хӀама хезадац шоана. Бераш, дийшача наха яхар ма делаш оалаш. Бераш, Къуръано яхар ма делаш оалаш. Бераш, хьажа цӀа ма гӀолаш оалаш. Хезадий шоана, аз дийшача Даьла Къуръано хезадац. Е хозаргба дац. ХӀана ала йиш йолаш дац. Цудухьа шке бусалба нах цу хӀаманца баха веза шоана да. Цу хӀаман тӀара дӀабоале хьал, къематди гарга кхаьча белгало пайхамаро йийцай. Цу чу пайхамаро дийца цхьа хӀама кхоачам ба-кх бусалба наха, Ӏаламнахаца баха беза, баха беза цхьа. Ӏаламнах дӀаболабу, йоах пайхамаро. Ӏийса пайхамар Махьди ваьнна, Ӏийса пайхамар Ӏовесса, Даджал вийна а вийна, Яъжуж-Маъжуж дӀа а баьнна, цул тӀехьагӀа Ӏийса пайхамар дӀа а кхелха, Махьди дӀа а кхелха, басса хай, оцу хана Ӏаламнах бовш, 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 Ӏаламнах юкъе дӀабабба. Даьла лаьтта мел вола Ӏалам саг лергва. Хьалха кхухьал тӀаккха. Дешанза болаш бола нах керте оттаргба, имамаш царех хьахургба, فضلوا وأضلوا, шоаш тилларгба уж нах, тилларгба. ХӀана, шоашта хетар мара кхы дӀаала хӀама дац царна. Царна Дала яхар довзац, царна пайхамаро яхар довзац, царна пайхамара асхьабаша яхар довзац, царна боккхий овлияй къамаьлаш довзац, даже овлияо хьаяхар мара цун къамаьл мишта дус деза хац царна. Тадаькъе ма дий овлияй къамаьлаш дукха къамаьл. 1400 шера хьавена мел волаш вола Ӏалам саг ва, Даьла велезе, тӀарикъатах, шариӀатах волчар цхьатарра барт тайна, Даьла веле багара хьаденачул тӀехьагӀа къамаьл кхаь дакъа цхьа дакъа да. Илисха хьажал тӀехьа хьажал да. Цхьа дакъа да цун багара къамаьл хьаденарг бакъда, е хӀама цо аьннад. Нийсса Къуръан яхачоа, пайхамаро яхачоа духьал да, дӀатӀа-хьатӀа моттиг йоацаш. Хьаэца йиш йолаш вац. ХӀана? Ша тӀа хьакъал велий оал цо. Цхьа шовкъе волаш хана, хьале волаш хана цунгара ихтилаф дош хургда из. Или кхычунга цхьан ахь даь хитӀаб хургда из. ХӀана аьлча, пайхамар мара шариӀат да вайта вайта, вайта ва. ТӀаккха из къамаьл Ӏаддут вай, инкарло ец вай, Ӏамал ец вай цу къамаьла, хӀама хац вайна, вайга Ӏамал е аьнна къамаьл дац. Къуръан чу Дала хьакъала Ӏодешар мара хьа инкарло йиш йоацаш, ер яхилга да ала йиш йоацаш къамаьл ма дий, хьа муташабихӀ аяташ Къуръан чу Ӏояздаь Дала. ШоллагӀа къамаьл да, из къамаьл цо да а даьд хьакхаьча. Но амма бакъда из къамаьл духьал дац Даьлеи пайхамареи яхача. Хьукам ӀотӀадохаш дац, тӀера доахаш дац, из белгалдеш да. Цунца цхьана Ӏамал е декхар. ХӀана аьлча Даьла велин Ӏа моастагӀал дой, цул тӀехьагӀа из мегаргдац цунна, йоах Дала. «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Са Даьла велашта юкъе цхьан овлияа моастагӀал деш сага аз цунна дӀахьа баьб шоана, са моастагӀа ва шоана. А цу Даьла велин харцо тӀакхеллачул воккхагӀа волаш вола моастагӀа вий, из моастагӀа ма ва, مقعده من النار. Шийна ховш сона цхьа харцо тӀакхелла волаш вола саг, ЖожагӀатен чура моттиг шийна кийчъяь латташ хилар хов цунна. «وعلى الوارث مثل ذلك», йоах Дала, пайхамара варасашта хилча иштта я хьона хаттар да. МазхӀаб даьна, мазхӀаба шайхашта, боккхача Ӏаламнаха харцо Ӏоткхалар-кх цу Ӏаламсаго, йоах, аьнна ховшехь. Цу Даьла веза йоах аьнна ховшехь. Даьла везар пайхамара тӀакхелла. ХӀана? Пайхамара варасаш ба уж, цига тӀакхеллача санна чу ма гӀоргва. Цудухьа шоай дагадеххача метташкара хьаийдеш дац шоана дин. «واتبع سبيل من أناب إلي», са наькъа тӀа хьаваьнна волчунца цхьана хьавола, йоах Дала. «واسأل به خبيرا», ховчунга хатта, йоах. Даьла къамаьл ховчунга хатта. Тахан вай къама юкъе талха латташ дола хӀама малагӀа да хой шоана? Дешанза мел волаш вола саг дин хьехаш ва. ТӀарикъати шариӀати шиъ хьехаш ва, дешанза мел вар. Ер-м, оказывается, деша дезаш хиннадац, английски меттала яздаь латт хьона Къуръани суннати, гӀазкхий меттала яздаь латт хьона Къуръани суннати, ай тӀаккха-м Ӏарбий берригаш моллаш ма хуларий хьа тӀаккха. Ӏарбий меттала яздаь ма латтий хьона из, Ӏарбашта юкъе берригаш Ӏаламнах ма хуларий хьа уж тӀаккха. Ӏарбий мел вола Ӏарбий Ӏалам саг хилацарий хьа, нагахьа санна Ӏарбий меттала Ӏояздаь латт, Ӏодеша ма хой царна, уж яхар да хов царна, а хьанна уж Ӏаламнах болаш, Ӏаламнах боацаш, тысячашна юкъе цхьа мара Ӏалам саг воацаш ма багӀий уж, кхоачам ба хьона из. Пайхамара цу Ӏарбашка йоахаций хьога из, пайхамаро хьа, шийна ца ховшехь Къуръана маӀан да. Йоах цо Ӏарбечунга, хьайна ца ховшехь Къуръана маӀан да, йоах Ӏарбечунга, Ӏарбий меттала Ӏодоссадаьча Къуръана. Аз меттала да. Хьалаш дийша йолаш вац хьо, Къуръана хьайна ца ховш ма хӀана, пайхамарга хьалха хьежа хьо Къуръана тӀа. А, хӀана? «ونزلنا عليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم». Я РасулаллахӀ, ер Къуръан аз хьога доссадаьд хьона, Кулиевга доссадаьд дац хьона, Пороховга доссадаьд дац хьона. Через Порохов ма гӀолахь тӀа, имам из волаш воагӀаргва хьо махьшарехьа. Хьога доссадаьд аз, я РасулаллахӀ, Ӏа наха дӀабелгалдергдолаш, Дала яхаш дола хӀама. «أوتيت القرآن ومثله معه», Къуръани из миссел цхьаькха доссадаьд цунга Дала. А малаш ба пайхамарга уж хьаийцараш? Асхьабаш. А берригаш асхьабашкара хьагулдаьраш, вот уж дахьа, уж диъ мазхӀаб яхар. Цу диъ мазхӀаба чакхваьнна чуваха везаш ва хьо цу Къуръана тӀа. Хьафиз ТӀабаречо фу йоах тафсирах? Хьафиз СуютӀечо фу йоах? Ибн Касиро фу йоах? Имам Разис фу йоах? Байдавичо фу йоах? Къуртубичо фу йоах? Хьажа везаш ва хьо тафсирашка, комментарийшка. Алусичо фу йоах? СаӀлабичо фу йоах? Ибн Ӏаббаса фу йоах? МужахӀида фу йоах? Уж ба хьа Къуръан комментарий яраш. Пайхамара къамаьл Бухарес, Муслимо хьабоагӀаш бола сотнями ба хьа уж. Цар фу йоах хьажа везаш ва хьо. Цул тӀехьа Къуръан, суннат хьавӀашагӀкхетта болаш бола фукъахӀа, виъ мазхӀаба дай, диъ мазхӀаба ӀовоагӀаш вола 1 миллиард профессор ва уж. Виъ профессор вац уж. Цар фу йоах? Вот цига хьажа везаш ва хьо. Вот цар яхар Ӏа а яздаь, чакхдаьнна латта, латта, всё, итоге цу дошунга дӀадувцаш мара дац тхо. Хьо мича хьадувцаш? Из хьа тӀарикъат я, из хьа мазхӀаб я, хьа болх я, из безар сона тӀаккха. А сона хов ях Ӏа. Тахан Ингушети мел вар сона хов яхаш ва. Тахан мара тавхьид дайза дац тхона яхаш цхьа ба. Делахь тахан мара суннат дайза дац тхона яхаш цхьаькхаш ба. Ши фу йоах хац шоай тавхьид яхаргеи суннат яхаргеи мара. Тавхьид да-кх Даьла цаӀ вар. А тахан мара ла илахӀа иллаллахӀ ца оалаш вийна ва. Хьалхале йолаш вац, чаккхале йолаш вац. Массадола хӀама цхьаккха кхоллама тара вац, цхьаккха хӀаманга хьашт вац, цаӀ а ва. Деррига хӀама хозаш а, ховш а, шийна лайнар хьадеш а, лайнар хьаде низ кхоачаш а, къамаьл дувцаш а дийна волаш вола АллахӀ ва са Даьла. Уж 13 бусалба, из ва-кх хьа Даьла. Цул цӀенагӀа тавхьид дац, кхы малагӀа тавхьид деза хьона? Цудухьа из тавхьид дӀаӀомадаьд вайцига. ХӀара цӀен цхьацца сага кхо жай хьехаш хиннад-кх, Ӏадат хиннадий? Устазо васкет даь, ираз къаьстта, ираз хархьаш мурдаш бий? Къуръане кхо жай дийша фу валар ший мурид. Кхы ма деша далар са муридо аьннадац цо. Тахан цхьацца болча хӀара яхача тайпара кхы ма деша далар са муридо аьннадац цо. Дийша хул валар са мурид хотя бы кхо жай. ХӀана? Хьалхарча жайна тавхьид дувц хьона. ШоллагӀча жайна усул дин Жабраил малайка хьадиса шархь ду хьона. КхоалагӀча жайна къудсий хьадисах 40 хьадис белгалдоаккх хьона. 40 хьадис дагахь Ӏомадаь хьавена саг Ӏаламнахаца гулвергва махьшаре кхоана доагӀача къематдийнахьа чухь, аьннад пайхамаро. Делахь тавхьид довз хьона, Жабраил малайка хьадиса дин бохамаш довз хьона, Къуръан деша ховз хьона, хьай Даьла хьехавеш, Ӏаламнахага хӀамаш дӀахьежача хьа а воагӀа хьо, 40 хьадис харам болаш кхоана доагӀача къематдийнахьа чухь Ӏаламнаьха тоабан гулвергва хьа Дала, иштта хулийтаргвар аз хӀара мурд, аьннад цо. Кхы ма дешалаш аьннадац. ТӀаккха кхы ма дешалаш яхачар фу йоах? ТӀаккха кхы деша дин довзарг ма дий хьа. А дин дайзача дина къамаьл де дезарг ма дий хьа. ТӀаккха Ӏадетташ дола хӀамаш харцахьа лориг ховргда ма дий. ТӀаккха из хайта безам багӀац, цо даь къамаьл да шоана из ховш хилар. Устазо даь къамаьл, даь къамаьл да. Беркат сото хьадеш хьахаза ва со. ФирӀавн зерате чу. КӀане Ӏумий цӀерагӀа, Ӏумарий цӀерагӀа. Ӏумара аьлар, аьле, оалар цу устазо, жалаш дийша хулийтаргвар ший хӀара мурид, аьннад устазо. Жалаш дешаргдар ший хӀара мурид. Къуръан маӀан ховш хургволаш из Ӏохайча. ЦӀена маӀан дий? ТӀаккха Кулиев е Порохов еша езаш вагӀаш вацар хьа. Ер ма йоахий яхаш. Боккъонцара хьайга мел хеташ. А ер йоах из Дала, ер йоах Кулиевс. Кулиевс ӀотӀаяздаьд ший кхетадеш дола маӀан. Ший Ӏилман боараме кхы совгӀа яздаьд да. Цудухьа Ӏаламнаха денна жоп да шоана, оаха денна жоп малагӀа да шоана? Кулиева, Порохова перевод деш, эшаш Дала йоах яхар хьарам да. Дий, да. Дац Ӏалам сага. Къуръан комментарий ший Ӏомаяь вагӀаш вола Ӏалам саг, фу йоах ховш. На русском языке цо фу йоах хьажа йиш йолаш ва из, нийсдале цун текст дӀаеша йиш я цун. ДӀа-хьа ваха сен вокхун хьарам. ХӀана? Дала яхар яхаш вац хьо, Кулиевс яхар яхаш ва хьо. Из опасно да шоана, шоана юкъе даьржа да яхар из. Цудухьа АллахӀа тавфикъ лолда вай, хьажал, эггара боккха болаш бола болх бусалба наькъа чӀоагӀо хилар да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «Ва нах, гӀазотал дезагӀа дар хьех аз шоана, бусалба наха товраш дӀа а детташ, кераста наха товраш хьа а детташ, цӀийнаш Ӏо а ухийташ. Даьла хьоахаварал дезагӀа дар хьех аз шоана, сагӀа даларал дезагӀа дар хьех аз шоана, маьждигаш дохарал, наькъаш тоадарал дезагӀа дар хьех аз шоана». «Хьех, я РасулаллахӀ». «الإصلاح ذات البين», бусалба наха юкъамоттиг тоаяь, бусалба наха чӀоагӀо тоаяь, бусалба наха чӀоагӀо хилар. Бусалба наха чӀоагӀо хуле, бусалба наьха низ ба шоана. А Къуръан чу Дала йоах: вӀаший къаьста ма къаьсталаш, чӀоагӀо йоах ма елаш, оаш чӀоагӀо йоахъяй, низ дӀабаьбба шун, эсала довргда шо. Иштта йоах Дала хьал: низ дӀабаьбба шун, эсала довргда шо. МоастагӀа духьал оцу хӀама хургдац шун. Цудухьа бусалба наха чӀоагӀо лорае еза. ЧӀоагӀо яхаш йола хӀама хьахургьяц шоана хӀара саго ший личный амбици яхаш йола хӀама Ӏо ца йолаш. Боккъала аз васкет да шуга, динах пӀелгаш Ӏетта ма гӀерта. Аз дийшача Даьла Къуръанро АллахӀо баччан тохка шоана. Дина тӀа мел кхайкаде хайта цо даим. Эггара хьалха, дий хьона, из де этта волаш вола моастагӀа ва Абу ЖахӀал. Дика да, аьннад цо, шоай безам бар дергда-кх сона Ӏабду-Манаф цӀено, со фу де лаьрхӀа ва аьлча, кхоана Мухьаммад маьждига юхе хьа ма венгехь, уж сужуде ма ваххангехь, сайна дӀабахьа могаргбоацаш бола боккха бола кхера хьаийца, бихьа-бихьа цун керта юкъе ӀотӀатохаргба-кх аз. Цул тӀехьагӀа шоай безам бале царна дӀалургва, шоай безам бар хьадергда-кх оаш. Со гута вац, дӀахо фу хул. Аьнна, ваха-ваха Ӏо а хайна, берригаш нах Ӏохайшаб цо хӀу дахьаш. Ваха-ваха из кхера хьаийца, пайхамар сужуде ма ваххангехь из кхера ӀотӀатоха аьнна вахав из. Юхе дӀатӀакхоачача хана из кхера Ӏокхесса, дӀабаха босса болаш ваддуг из. Вукхар тӀакхийтта лаьцав, ай, фу де воалл? Даьла возаллора, Даьла воккхалора, инкал бугӀашта юкъера бугӀа ма яйча сона. Цу тайпара йоккха бугӀа сона бӀаргабайна яцар, кӀомсараш йоккха йолаш, со дӀаваъ аьнна хьатӀайоагӀаш ма яр из. Цох кхерар вадар со-м. Жабраил малейк дар из, йоах пайхамаро. ذاك جبريل، لو اقترب لأخذه. Хьа гарга вена валаре, ваьхьа хургвар цо. АллахӀа дин лорадеш да. АллахӀа дин лорадеш да. Цудухьа динах саг тохкар бакъо. Хьал аз цӀаьхха хилза яхаш, барайтта баха. Моттиг яц шоана бусалба дина тӀа ваха. Къуръана тӀари, сунната тӀари, жайнаш тӀари Ӏо а ваьнна, цхьаькханахьа моттиг яц шоана тӀа. Цхьаькханахьа моттиг яц. Ӏаламнаха тӀехьара хьа а ваьнна, аз айса кхийттаргда яхаш моттиг яц шоана. Хьал уж шита хьаяьннай вай гӀалгӀай мехка юкъе. А? Ӏаламнаха эшаш бац йоах шиннера. Шиннера йоах Ӏаламнаха эшаш бац. Цхьаболчар йоах, а, цар дувцар шоай жайна тӀара дар да, тха бар кхы а кхы. ШоллагӀчар йоах, ер царга хетташ дац, тхо Къуръан доссадаьд Дала тоъадаьд. А мишта эца воалл хьо, Къуръан тӀа дар мишта эца воалл хьо, укхаза аьннар мишта эца воалл хьо, цу жайна тӀара дӀа-хьа а ваьнна, цу Ӏаламнаха юкъера дӀа-хьа. Хьажал, просто кхетаде из, хӀара саго кхетаде. Ӏаламнаха Дала хьакъала хӀама мел вац. لا إله إلا الله ала, الحمد لله ала, أستغفر الله ала, Ӏайха хьарам хӀама деш тохе, боккъал наьха хӀама ма даа, гӀийбаташ ма де, наха юкъе мотт ма бетта, ламаз цӀена де, марха цӀена кхаба, дакъа кхоачар цӀена е, Даьла хьоахавар цӀена де, зерате хьадаьхкача шоаш цӀагӀара хьадоагӀаш хинна тоба де дувла, лаьттан букъ тӀа мел сага къинтӀера даьле дувла, зерате хьадаьхкача боккъал гӀийбаташ ма де, туркхо яхар, тхьамадо яхар де, имам хьавеча массане имамо яхар де, имама бӀарахьежа, юрта бахаш йолча заман чухь имамаца хила, чӀоагӀо лелае, моттиг лелае, боккъал бусалба нах вӀаший хьерчаш къинтӀера баьле хила, вӀаший гӀо деш хила. Цу тӀара дӀа а ваьнна со гӀо. Тха фу аьннад? Но амма бакъда хьо са Ӏамал еш хьавоагӀа. Аз хьога яхар хьайна ламаз дий, Уж харцахьа отта, аз кховзткъа иштта латтадаьдар шо кхунах яхьа. Но со фу де, Ӏа дезача латтадаьдар кхувш иштта, аз харцахьа латташ хилча. Аз хьогахьа ламаз иштта хьаэца, а эца дац, цунна иштта хьийхадар яхьа Ӏа са дас. Аз со фу де яхьа Ӏа? Но Даьла Элчано: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деш тайпара де йоах ламаз. Албаков ТӀахӀира деш тайпара де ламаз йоахац цо. Цо дезача леладеш тайпара йоахац цо. «صلوا كما رأيتموني», аз деш тайпара де йоах ламаз. Амма бакъда со вицвенна хила тарлу, дӀа ца кхаьча хила тарлу, хьаоалар хьа ца аьнна хила тарлу, Ӏумар ибн ХаттӀаб Даьла Элчано кхеваь веций? Аль-Фарукъ яхаш йола цӀи Дала цунна хетта еций? Къуръан боккха вола моллашта юкъера вола Ӏумар ибн ХаттӀаб веций? Ӏумар ибн ХаттӀаб ший паччахь волаш, тхьамада волаш, имам волаш, устаз волаш, латташ волча заман чухь ваха-ваха царна юкъе цхьа закон Ӏооттаваьлар из, ва нах, тахан дийнахьа денз царна Урдуна граница тоха воал со, укхул совгӀа Урду хьалдаккха бокъо яц, цхьан бусалба саго аьлча, цхьан кхалсага хьакъетта, АллахӀа тхона Къуръан чу ца тӀехьа доаллар мишта бохаш да ХаттӀаба. Къуръан чу ма йоахий тхога, АллахӀа кӀоаргаза дизза Урду хьалой а мегаргда, ши эппаз мара ца лой а мегаргда. Кхалсаг бакъ хилар, ХаттӀаба гӀалат хилар цунах. ХӀана, Къуръан чу доагӀий из? ДоагӀа. Но паччахьа бокъо я из закон оттаде, наьха маслахьатага хьежжа, муфтияте доазув отт укхо имамо. Цу хӀаман масала. Иштта йоллашехьа, но Къуръан чу Дала кӀоаргаца хьоадаьд, ши эппаз хьоахадаьд, кхоачам ба сона, юхаваьлар со, йоах цо. Со Ӏумар ибн ХаттӀаб ва хьона, йоах цо. Со Даьла Элчано Абу Бакро кхеваь ва хьона. Сона ца ховр ха йоал хьо, цо йоах цо. Иштта хила веза хӀара саг. Мел дукха хьо ховш вале а, хьол кӀезигагӀа ховш вар вий, хьона ца ховш доаца хӀама дахьаш воагӀаргва хьона, йоах пайхамаро. رب حامل فقه إلى من أفقه. Хийла, хӀана аьлча 90000 хаттар ховш ва-кх хьо. Ну, цхьа хаттар да хьона ца ховш. Со цхьаъ мара ховш вац, 90000 ховш вац со. Со ватар ва, цхьа хаттар дахьа-дахьаш, хьаэца дезаш ва хьо, 90000 ховш волаш. ХӀана? 1 200 000 да бусалба дина хаттар. Хой хьона 1 200 000, хой? Сона хац. Но амма бакъда, Даьла къахетамах лаха аьттув ба. Цудухьа хьога юкъе сога хатталахь, масала, со мочунга хатталахь. Лаха аьттув болчунга тахан. 1 200 000 хаттара Ӏаламнаха жоп хьаденнад вайна Даьла къахетамах, алхьамдулиллахӀ. 1 200 000 хаттар мара кхы хаттар дац тахан Даьла лаьтта, бусалба саго Ӏамалга дӀадахьа дезаш дола, из латташ дахьа цӀендаь Ӏаламнах. ТӀаккха из хьалаха аьттув болчунга хатта хоатташ хьа дӀа ца вахача, харцахьа долх вай, цу хӀамангахьа из да из. ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна ца ховр дӀа ма ала цӀаккха а, хьа ма де. واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, дӀахатта Ӏаламнахага хьайна ца ховш дола хӀама. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, хӀай иман дилла нах, Даьлах кхера, бакъдар мара дӀа ма ала, бакъдолча хӀаман тӀа мара ма латта. Вот из васкет да из АллахӀа деш дола. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. АллахӀа вай еш йола Ӏамал Ӏилманца чӀоагӀа яь йолаш, нигат Даьла духьа хиларца кийчъяь йолаш хулийла. АллахӀа пайхамара тӀехьа дахачарех а, овлияашта дукха безачарех а, къаьстта вай гӀалгӀай къаман тӀем дилла, декъаза тешар боккхагӀа болаш бола овлияах, Ӏарифинах волаш вола вай устаз дукха везачарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.